Абон фарӕстӕм февралы ӕппӕт дунейы бӕрӕг кӕнынц стоматологы бон. Арфӕ кӕнынц дӕндӕгты дохтыртӕн, дзурынц сын бузныг. Цӕгат Ирыстоны дӕр ацы дӕсныйады кусджыты хсӕн дӕр бирӕ адӕм и, арфӕйы аккаг чи у, ахӕмтӕ. Сӕ иумӕ уазӕгуат арӕзт и не сфӕлдыстадон къорд. Дӕсны дохтыр, ӕрыгон ахуыргонд ӕмӕ зӕрдӕхӕлар адӕймаг Руслан Якубовы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Та кӕд нӕ сыгъдӕг ласдзынӕн ӕмӕ дын хос ныввӕрдзынӕн. Мӕ иннӕ бон бауайдзынӕн ӕмӕ фӕивдзыстӕм уыцы хос. Рынчыны зӕрдӕмӕ фӕндаг куы ссарай, уӕд тагъддӕр сдзӕбӕх уыдзӕн. Уыцы хъуыдыимӕ кӕддӕриддӕр йӕ куысты архайы дӕндӕгты дохтыр Руслан Якубов. Фыццаджыдӕр дзы хъуамӕ равдисын де гъдау. Адӕймагимӕ дӕр куы кусай, фыццаджыдӕр кусыс адӕймагимӕ. Пациент у адӕймаг. Мӕ дзы вӕййы зӕронд адӕймаг, вӕййы дзы инвалид, вӕййы дзы сывӕллон. Дохтыр хъуамӕ йӕ пациентты сдзӕбӕх кӕна ныхасӕй. Пациент йӕ дохтыры куы бамбара зӕрдӕйӕ, уӕд ӕнцон кусын у. Алы куыст дӕр адӕймаг хъуамӕ кӕна йӕ зӕрдӕйӕ, сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. Мӕ уӕд уыдзӕн фарн, мӕ уӕд уыдзӕн гъдау. Руслан йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ фидарӕй зыдта, дӕндӕгты дохтыр кӕй суыдзӕн, уый. Ӕмӕ скъола каст куы фӕци, уӕд бацыди ахуыр кӕнынмӕ Цӕгат Ирыстоны медицинон колледжмӕ. Уый фӕстӕ райста уӕлдӕр ахуырад Воронежы Николай Бурденкойы номыл паддзахадон медицинон университеты, йӕ фӕдыл аспирантурӕ. Кусы Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы. Уымӕй уӕлдай ма дӕс азӕй фылдӕр та дохтырӕй. Руслан йӕ пациенттӕм ӕдзух тагъд кӕны. Иу сменӕ вӕййы райсомӕй, иннӕ сменӕ вӕййы фӕссихор. Ӕмӕ мах сменӕ у абон фӕссихор, дыууӕ сахатыл райдайӕм ӕмӕ полвосьмойыл фӕвӕййӕм. Райсом та уыдзыстӕм фараст сахатӕй ӕмӕ кусдзыстӕм дыууӕ сахатмӕ. Мӕнӕ абон райдыдтам кусын, Хуыцауы фӕндӕй авд сахатыл нӕ куыст фӕуыдзыстӕм. Уыдзӕн хорз. Ӕппынкъаддӕр бонмӕ ӕркӕсы ӕртын адӕймагмӕ. Вӕййы ахӕм бонтӕ, ӕмӕ ӕвдаймӕ дӕр схизынц. Иу хатт чи бахауы ацы дохтыры къухтӕм, уый ӕндӕр дохтырмӕ нал фӕфӕнды. Фиццаг хатт ачи дохтирмӕ еу цалдӕр анзей разӕй ӕрбацудтӕн ма мин хъӕбӕр дзӕбӕх исласта мӕ дӕндаг. Лӕдӕргӕ дӕр ӕй нӕ бакодтон, нӕ мин фӕрристӕй. Уой фӕсте дӕр дзӕбӕх ниццӕфстӕй. Лӕдӕргӕ дӕр ӕй адӕймаг нӕ фӕккӕнуй дохтирмӕ бацудӕй, туххӕн ӕма куд адӕймаг, уотӕ дӕр фӕлмӕнзӕрдӕ адӕймаг ӕй ма ӕ дзурдӕй дӕр адӕймаги уотӕ барӕвдауй ма ӕ тас дӕр фесӕфуй адӕймагӕн. Ӕмӕ цалынмӕ йе ххуыс фӕхъӕуы адӕмы, уӕдмӕ сӕ ӕвӕллайгӕйӕ фӕдзӕбӕх кӕны, суанг изӕрдалынгтӕм дӕр ныффӕстиат вӕййы. Уӕдӕ фӕлтӕрдджын дохтырмӕ адӕм ӕрбакӕнынц сӕ сывӕллӕтты дӕр. Джабиты Денис куыд радзырдта, афтӕмӕй дохтырмӕ цӕугӕйӕ тарсти, фӕлӕ хӕрз дзӕгъӕлы. Фыццаг хатт куы ӕрбацыдтӕн, уӕд тарстӕн, фӕричченимӕ. Ӕрбацыдтӕн, ахъуыды кодтон, ӕрбадтӕн. Минут дӕр дӕ расти мӕ дӕндаг мын сласта. Исты мӕ куы срисса мӕ дӕндӕгтӕй, уӕд снӕрсау, уӕд Якубовмӕ ӕрбацӕуджынӕн. Уӕвгӕ Руслан кӕстӕр фӕлтӕримӕ хорз фидауы, уый бӕрӕг у йӕ куыст медицинон академийы бирӕ кӕй уарзы, ууыл дӕр. Куыд загъта, афтӕмӕй йын студенттимӕ кусын дӕр ӕнцон у. Ну, студенттимӕ кусын у ӕнцон. Дзӕбӕх зӕрдӕйӕ мӕм дзӕбӕх цӕстӕй сӕм куы кӕсай, уӕд сын ӕнцон кусын у семӕ. Мӕ студенттӕн йӕхи куы фӕнда ахуыр кӕнын, уӕд ын адӕймаг алцыдӕр равдисы, уӕд ын адӕймаг алцыдӕр фенын кӕны. Мӕ уыцы студенттӕй рацӕуы хорз дохтыртӕ. Руслан йӕхӕдӕг дӕр стыр бузныг у йӕ ахуыргӕнджытӕй ӕмӕ йӕ хистӕр ӕмкусджытӕй. Уыдоны кӕддӕриддӕр уырныдта, йӕ дӕсныйады тӕккӕ бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ кӕй схиздзӕн, уый. Сывӕллонӕй мӕм ӕрбацыди немӕ кусгӕйӕ айдагъ хорз дохтыр нӕу, фӕлӕ куыд адӕймаг, афтӕ алкӕмӕн дӕр ӕгъдау кӕны. Дзӕбӕх бинонтӕ ни, дзӕбӕх кусӕг нын у, иумӕ алчидӕр йӕ уарзы. Руслан у цардбӕллон, ӕууӕнкджын адӕймаг. Йӕ царды цы фӕндаг равзӕрста, ууыл цӕуы ӕнувыдӕй. Ӕмӕ нӕ уырны, йӕ ном ын ног ӕмӕ ног хуыздӕрты хсӕн кӕй хъусдзыстӕм, уый. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.